kan ado bimbingan nan lain tak tentu pamenan urang abi rasa denai manahan lama lu denai di kampung kamamu kakak denai buang eloklah denai berjalan apa guna bunga dan sirang lah kambang di pati urang siang malam lah denai pupu sia-sia denai membuju lapeh juo kanan lain siang malam lah denai pupu sia-sia denai membuju lapeh juo kanan lain adonan lain nang dia simpan di hati nan salah moko pada buah jantung nasirau darah ketika adik nyatakan ado bimbingan nan lain tak tentu pamenan urang abi rasa denai manahan lama lu denai di kampung kamamu kakak denai buang eloklah denai berjalan apa guna bunga dan sirang lah kambang di pati urang siang malam lah denai pupu sia-sia denai membuju lapeh juo kanan lain siang malam lah denai pupu sia-sia denai membuju lapeh juo kanan lain